I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, oh, I will pray, oh. If I don't pray, hey, who has noticed that Samklef is back and is restless? My correct, correct people, happy Sunday. How una dey? Happy Sunday to all of you. Samklef is back, and Samklef be like say something dey pain am for body. What is paining you? See, Uche Maduagwu brother, all of una, including Sophia and her zone, wey be say una dey drag David and his wife since how many years now? Countless time. But one small fly perch just waka pass for una front. Na so una go dey run gedegede, dey run katikati. I go look back, look front, I no dey see the bodyguard wey dey pursue una. Una notice say Samklef dey behave like say e come dey koto, dey fly shoulder, dey raise shoulder. Samklef, you better chill, calm down, calm down wherever you are right now. Just like a Sophia blogger and her fans, all of them included, dey run katikati, dey run gedegede. Ever since Nigerians and some people dey drag Sophia and her daughter gedegedegede because na Sophia carry her daughter come out, ishagada. So yeah, make una drag. Gist Lover of all nation, make una wear una bell, make una ring am. No be Sophia na im carry her daughter come out media. Na only Sophia daughter dem dey drag. Anybody wey carry her daughter or her son, her family matter come out media, you think say na everybody go happy put? People go dey happy, some people go dey bitter. No be only Chioma and Davido fans na im dey drag Sophia gedegede. Una no know say Nigeria no get joy? Some of them, no be all of them. So when you carry your matter come out media, take it anyhow you see it. My correct, correct people, the thing come baffle me as I see say Samklef go dey jump enter for boat, and e no wear life jacket. Samklef, abeg make you dey wear life jacket the next time because we no wan hear story. The story wey we hear for where Junior Pope dey, up till now, Nigerians never heal finish. Abeg you, even if you too dey type it, type it, dey type out of point, we still like you like that, Samklef. We like you like that. You too dey look for trouble like Uche Maduagwu. But what can we do? We go like our brothers and our sisters like that. Just like a Sophia Momodu. Dem dey do pity party now. They are the violence headquarter, but dem dey do pity party so that people go dey join dem dey pity pity. No, it doesn't work like that. What you gave out is what you collect. Una know say Davido and his wife go dey their own jejeje. Sophia fans go carry their picture, carry their video, take am dey do video, dey curse them. They go carry money wey they go get from the video, put am for their pockets. Their mindset no go join them o. Their inner caucus no go join them o. E no go judge them o. Na im Sophia come carry matter, knack am put for table. Say im daughter made a chat. As the daughter made a chat na with her na, na im carry am put am for table. Everybody hear that thing. Una know say no be everybody wey comment put for that matter na im be Davido and Chioma fans. So nope. Una know na all the people wey dey cry dey come outside say make una no drag my children when I post for picture for Facebook or abi for Instagram anywhere again o. Dem go go dey curse them. Na Davido and Chioma fans be that. Everybody already know that social media is very toxic. That is the reason why you will choose what you will say and you will choose what you're gonna do and post. Otherwise, you will be dragged. And when you dey dragged, when they start to dey drag you, it's not Chioma, it's not Davido fans. No be say you go just come at any small thing, Chief Davido, Chief Davido. And when they will start to dey drag Sophia, una go come out dey type, leave Sophia alone. Wetin you dey talk? Chioma wey una dey drag, dey call all sort of names. Dey go dey tell innocent woman wey dey her own, wey no call una, say make una leave una marriage. Dey tell am say make e leave her marriage. Na Sophia fans I dey tell. Oh, Oh, STD, oh, Davido is a cheater. If Davido is a cheater, na your TOT put Igbola. Na you he cheat with. Why he come dey pain you? Go dey drag him wife wey dey own jeje. He no tell you nothing, no, because you be Sophia mama. Ah, so una come here, come tell me say I be Davido mama. Ah, na because of say Sophia dey pay una. As una come here say Davido dey pay me. Una go go dey drag innocent woman wey no do anything. Wey dem just talk any small thing about Sophia, una go go dey threaten the person. Una think say na everybody una dey threaten. People go just dey talk good about Chioma and Davido, una go go there, go dey threaten them. Dey fight everybody. When that woman go come and talk say, oh, Davido buy house for Chioma, una go go sit down for una own place. Una go say, oh, una know say na every day na dem dey buy house. No be boo boo be that one una dey bully Chioma like that. Dey bully the bloggers. Wetin concern una? Una go go on that comment section, una go go dey curse una sef. Say those women wey dey talk good about Chioma and Davido, say una sef na mumu. You know wetin una dey try to instigate? What be wahala una dey instigate so? Una na be the boo boo people. Una say, oh, Davido and Chioma fans, they dey boo boo. As person be, na say fans they be, my dear. Na una be boo boo people. And una know say Sophia, she too dey quick dey typey typey. Eh? E no go fit just take eye see where Chioma and Davido dey trend, make e waka pass her own. She must throw one thing put so that e go divert the attention, the eyes of people, make dem leave wetin dem dey talk about, go talk about her. When dem still begin to dey talk about her because she want to trend, una go begin to dey. That's why I tell una say na una dey chase the men wey dey come Sophia wey dey comot. And Sophia like it like that because she want the clout, she want to trend, and all her trending na so so clout, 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 clout. And anybody wey come out dey talk the truth, e go dey pain una for body. Na so Davido come out to say, say him wife birthday is coming up, and the people dey run mighty, people is running mad. E be like Davido know una very well. Na so internet scatter, and wetin dey scatter am na Sophia zone. Na so e begin to dey pain them for body o. Say, hey, fake birthday, Sophia, Chioma, Chioma go collect. Abi na ratu I dey lie? You no come my channel, come write and say, oh, Chioma go collect. Just because Davido wrote that his wife birthday is coming up and it's gonna be Igbiza, that he must celebrate a great woman in his life. Na the man na him dey marry wife, and na him know why he called the wife a great woman. And people knew that, yes, indeed, Chioma, Davido's wife, is a great woman. Una begin to dey talk say, oh, that is a lie, that she's not a great woman, that she's a mumu. Abi I dey lie? People, una no dey watch them, una no dey see wetin dem dey talk and their comment too everywhere. Only dem go talk, only dem go dey comment. Una no dey see them because dem talk say Chioma quiet, una dey call am mumu. Wetin make am be mumu? Mumu, but na she dem marry. She be mumu, but una no fit, dem no born una well make una cross that gate, enter that house. People wey be say dem quiet, their wiseness e pass gada gada, e pass gra gra. Oh no, no be by to dey do gra gra. All of una go dey there dey do gada gada, dey do gra gra. When somebody go carry truth come out, come challenge una, dey answer una, the next thing una go dey hear them, leave Sophia alone. They go dey come dey comment, leave Sophia alone. But I go dey ask myself, where have you these people been when these people dey disgwangwa Chioma and her husband Davido since? I never see una go comment put for under there say leave Davido and his wife alone, but rather una go dey comment say yes, fire on, ride on. We know that no dey wan hear any good thing coming out from Davido or his wife Chioma. I dey lie? Make dem go check, una go see the comment dem. Now una go still comot for that one. Una go dey say Chioma just dey there, say Davido go marry plenty wife, come out, come meet am. Say e never see anything. Una say Chioma don marry Davido. Say make everybody go rest. Una do well, and una no gree rest. Every day, Davido give im wife flower. Una say the flower na ewedu flower, say una no like am. If I do recap on una, una no go see road pass again o. Una dey tell una, e get the way wey the matter dey do me o. If you like, dey there dey curse yourself, because you know say all the time you go do video, una go dey curse Davido fans. Una go dey curse them. Abi I no dey see am? Una go dey find as una wan take do make una drive people wey dey talk about Davido and his wife up. No, una cannot shut everybody up o. I dey tell una, make una mind una self for where una dey o. If una wan do una thing peacefully, make una do am. If una no wan do am peacefully, as pikin wey say make im mama no sleep, himself no go sleep o. Make una keep una hand to una self. All those una kurukere weke wey una dey waka up and down, una go come out online dey form pity party. My correct correct people in the building, I don come back here again with another tori, with another banger, as Davido and his beautiful wife receive praises on the internet space. Let me read it out for you guys. Una know say beautiful couples with beautiful praise. Na only those people wey dey sukpokpo for neck na im no go gree say these two couples are divinely made. First of all, Afrobeat Gossip posted this, the two letters after B. As they post that, the two letters after B, the next quote wey I come see from Mommy Chizzy, this one loud o, Davido and Chioma marriage is God divine and ordained from heaven. Many people blabbling don't know the level of spiritual connection between these two. In God we trust. Amen. As Davido, as Chioma, as Chef Chi. My correct correct people, una know say e good when you want to talk about people, especially your fave, dey pray for them. No be only to chase clout. Sometimes you go just kneel down, pray for those people wey you love. Just like as some people dey take out their time, dey watch your video, dey click on the like button, subscribe button, share your video. My people, man, you go these things that you create that time, you pray for them. E no easy for you to put out video, somebody watch am. You go pray for them, just like as you dey pray for yourself, because even God talk am say, love thy neighbor as thyself. As you like yourself, follow like your fellow human being. Una know say if person dey talk truth, they go say e hate am, e no like am, e hate am. Even woman, even yourself, even you yourself, wey dey write rubbish, say na comment, even you, no be me. Oh, Davido mama, oh, Davido na God. My correct correct people, they don forget say me, I never one day call Sophia out o. Na the things wey they dey do, na im me I dey return back, dey go give them. You go go dey give another person something wey they give you, no wan collect am. You wey share agidi, follow chop agidi na, you say lie lie. Una come out, una go dey go dey drag Chioma. Where they go drag Sophia small, una no dey fit take am. Oh, leave Sophia alone. Sophia is passing through a lot. Sophia make a mistake. And Sophia make mistake. Blah, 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 blah. Why you no dey follow talk to say, make una leave David alone? David made a mistake too. Because if David know say na so una be, e for no first try, e for no go, e for no born here, born here. And no be only you one be artist wey get plenty children. Make una leave Davido alone. All the things wey una dey do Davido, Davido dey take am. But una refuse, una no gree take the one wey una dey do Davido. And his wife, una dey call his wife evil wife, evil this. Anybody wey talk good about them, una go say evil woman. Oh, my dear, first of all, return that evil woman to yourself now. Wey sit down, how many years dey baba, dey baba Davido and his wife wey e no do anything, still dey cash out on top of it. The one wey they just talk small for where Sophia dey pepper una, una don dey remind people say they dey go dey carry Sophia capture wetin e write, dey go dey make money. You, what have you been doing with Davido capture since? Ah, my correct correct people, they have been using Davido matter dey cash out o, and they go dey curse am, dey curse im wife o. As a matter of fact, I go do recap because I hate injustice. Wetin I no like, make e no near where I dey. Wetin be you be evil woman, you talk about Sophia. I need you to return that same energy to una evil. When person go dey comment, say e no dey like to hear any good thing coming out from Davido and his family. Say e no dey like to hear good thing from that family. Una dey hear so, if I do recap on una, internet go shake small. I don first tell una say make everybody maintain. You no want make dem dey talk about Sophia, because if dem start to dey talk about Sophia, na so you go carry tank dey cry. That is why dem say una be tank crier. Dem leave Davido alone now. No talk about Davido again. Don't talk about Chioma again. And if you see where dem dey talk about Chioma, dey praise them. Oh, they love their energy, they love their love, they love their relationship. Don't go there be commenting again, say mumu women, mumu people, because e no concern you. You say Davido na bad person, but e never bad reach where you dey. E no carry your pikin from you. E no hold your two leg, make you no waka go where you dey go. E no come destroy your marriage. E no follow you wey be married woman lie down for bed. E collect person wife for am. So you keep your hand to yourself, stay your own, and people will stop talking about Sophia. But person no go so sit down dey hear all the nonsense wey dey come out from una mouth. Make dem no talk about Sophia. Sophia, in case you come across this video, you dey hear so, tell your people make dem leave your baby papa alone. Because anything wey una still dey do, e go still affect your daughter. Abi the one wey you carry your daughter post which day for here, what are they commenting? Oh, Davido's daughter, Davido's daughter. No be your pikin papa be that? So as you dey there, dey follow them, dey nyagba nyagba story, because Davido no marry you, e go still affect you one way or the other. Because you born pikin for there. You can't eat your cake and have it. And I want to remind Sophia Zone one thing, because it looks like una be set of people wey be say if una comment something or if una do video, una go forget some kind things wey una don talk. That is the reason why it's good if you do your video finish, listen properly before you post it. If na live video you dey do, think well, mind the things wey you go release, because what you have said cannot be reversed again. Communication is irreversible. I say that the way wey dem dey drag Sophia daughter, e dey pain some people for body. Make I tell una one thing. Una remember when Chioma and Davido give birth? Kemi Olunloyo come come out, come dey type rubbish. And later, una go say Kemi head na kolomenta. But una go forget say no be everything wey Kemi write, una go follow dey press pressure dey put. Dey believe everything wey she talk, knowing fully well that she's so bittered because life still tell on am. Una know say life in one way or the other dey tell on people, and e no get anybody wey life never tell on. But the way you handle it matters a lot. Una come go dey talk say, oh, Chioma and Davido buy pikin. My dear, make una no forget this matter. Because of say Kemi Olunloyo come and come talk say, oh, Chioma and Davido go do IVF, which Davido no tell Kemi like that. Still the same Kemi, na him go talk say Chioma born through CS. Na so Sophia people begin to dey make video up and down, dey comment up and down, dey laugh Chioma, say, oh, pikin wey dem no born by themselves na true. My dear, women, group of women, no, na I dey tell una all these things. Why e come go dey pain una now? Una don forget say na wetin una dey do, na im the Chioma fans dem dey follow una dey do. So that una go see how e dey pain for body. Na only some set of people wey no dey follow this whole thing, wey no dey watch, dem no dey, maybe dem just come across video, e go dey pepper dem, oh, leave that one alone, no, leave that one alone. But they don't know what is going on. Just like as Justin dey carry matter knack put for ground, people begin to dey support am. But they don't know that so many women wey Justin don use go boo-boo im wife don confess tire with proof. But because dem no dey watch all those things now, dem no dey do video, they don't know about it. They just buy the one wey Justin talk, dey bash Korah. It doesn't work like that o. Now, e dey pain una for body. Oh, they drag Sophia, they drag her daughter. Una don forget everything wey una don talk concerning Davido and his wife. Dem no be human being, e no dey pain dem? Im fans dey stand up for dem now. All these ones na small. They don use Chioma pikin wey don kpai, wey don go, take boo-boo am. How she waited for pikin to kpai before they go pay her dowry, that their fave Sophia cannot do that. She wear her pikin pendant wey she and her husband take dey mom the pikin. They change am, they say dem dey celebrate, say their pikin kpai. Make una suffer, dey think well before una go come out media dey cry say they drag Sophia pikin, because una dey cause all those things. Una go do something, una go forget. Una no know say other people no forget. No be as una dey carry Sophia daughter dey do like say na she be only pikin wey know book. Una no dey watch wetin una dey do. All the rest children wey Davido go born no go know book. God forbid. All the children, everybody children go know book. Make una mind the things wey una dey do. E no good though. And make una stop to dey bring children inside this whole drama. Because if una go do Chioma, her fans go do una back and e no go sweet una. What goes around comes around. My correct, correct people, let's drop the video here. This one no be recap video, but e don come turn to recap. Before, if I see say dem drop any abusive comment. I go just delete am. But when I come see wetin una dey do Chioma and Davido, I begin to leave am so that una go dey see how e dey pain for body. My correct correct people, I go leave the video here. Thank you all so much for watching. Until we see in another video. Bye, guys.